Witajcie moi roztomili. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o zbliżającym się spisie powszechnym, ale w trochę innym aspekcie jak kiedy indziej. Sięgnął mi kamrat taką książkę, którą napisał która nazywa się Heimat. Heimat. I w tej książce zaraz mi na początku jest napisane: wyjaśnić Polakowi, czym jest Heimat, to jak wyjaśnić Papuasowi, czym jest bigos. I tak richtig powiem wam, że wszystkie starzyki, które są Ślązokami, którzy czują się Ślązokami i chcą, żeby ich bajtle i wnuki też czuli się Ślązokami i mieli w zoce to, że nimi są, to powinni się kupić taką książkę i dać ją przeczytać. No i lepiej jeszcze przed spisem. A ja ta książka do mojemu Carlosowi, który traje w Ameryce, bo on mi się tak zaczynał coś tam bajukać, że on jest obywatel świata. No my wszyscy są obywatelami świata, tak jak my wszyscy są kosmitami na tym szifie, który leci bez wszechświat z szybkością światła, a który się nazywa Układ Słoneczny, a właściwie to nawet całkowicie galaktyka to jest taki wielki szif, który leci z tą szybkością rozszerzającego się wszechświata. I my są kosmitami, no ale nie każdy kosmita jest Ślązokiem. Nie każdy rozumie, czemu się jest Ślązokiem. Może moje bajtle już nie chytają, ale po przeczytaniu tej książki mogą się kapnąć, po jakiemu ich fatry przają swojemu Heimatowi, a wy, starzyki, takie jak ja, jak będziecie to czytać, to się taszyn tu weźcie ze sobą, bo nieraz się zrobi ciepło. Także kupcie, a jak się nie wiecie, kaj to kupić, to ja wam powiem, kaj znajdziecie adresa Darka Dyrdy w jego gazecie, która się nazywa Śląski Zeitung, albo na necie wpiszcie się Darek Dyrda, on tam porząd coś pisuje, porząd coś napasztuje roztomajtych, ale ta książka się werci się naprawdę przeczytać. Choć idzie tam i znaleźć jakieś felery językowe, ale serce za serce hito. No to już z poboczkiem. Do juzaś.